Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairo kita yon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Tinagagat amano. Ti manok nga upa, ti paborito ni Mark at taraken. Kadagiti amin, ading wanda. Iti panagbakasyon da, Mark. Imbilin da, dagiti taraken da, iti kaaruba da. Ngem nadlaw ni upa, asaan da nga ikikan, iti kanon na. Nabisinan ni upa. Iso anasken nga agsapol, iti taraon na. Iti may sangal daw, ken. Mo sa dino ti papanam upa. Mapanak agbirok iti kanet bata. Awan namin ti kanet. Kasta ka di. Mabisinak no sa anak agbirok iti kanet. Sapay kumat tamakabirok ka upa. Sapay kuma bata. Narigat ti mabisinan. Naggapuam upa, me. Di talaeng kalding. Mapanak kumagbirok iti kanet. Dagito'y matbukbukal tinabiroka. Umanay dagita akadam, me. Saan ko akanan dagito'y kalding? Napanunot ko nga imong laklangan. Me. Agmula ka. Amom ka di anarigat ti agmula, me. Amo, isungawisan ka kumatatulungan nak ngagmula. Anya, pagmulaan na. Jak kayat, me. Di ka madanagan. Into nagtubo na gito'y. Ibingayan kanto, kalding. Me. Ado ti makaan ngay kitad da kanya, upa. Sana nakasapulan ngagmula. Si kalagan ti agmula, me. Oink, oink. Anyat ni aramidam, upa. Si kamat kayam na itababoy. Agmon-mula. Abay, mulmula ka. Tap na adapi kakanet. Nagbara. Ano samte agmulmula. O may kakiti, taglinong ka. Tulungan na kiting agmula, baboy. Ha? Jak kaya ti mapudutan. Tap na inton makaapita. Ikan ka matitikanam. Ado ti kanak upa. Isuasaan na nasken, ngagbanuga. Mo baboy. Anya ti aramidan ni upa. Agmulmula ka no, baka. Anya ti imulmula no. Agmulmula, iti kanan nanto ka no. Imbagam ka di kan kuana anarigat ti agmula. Wan, baka. Imbagak kan kuana rita. Tinasayaat nga aramidan na. Maturog nga agmalmalong. Di na tayo latultuladan. Anak karagragsak tayo. Maturog. Kan, ha? Sayangan na lang ti oras na. Ngagmulmula. Nagkrigat ang tagsibog. Makabanog. Me. Basol mo matlaan. No apay amabanbanog ka, upa, me. Tulungan nakman kiting agsibog iti mola. Kalding. Jak kayat ti mabanog. No siyak ti sika. Mapanaklangan maturog, me. Sayang mati oras ko na maturog aklaan. Makaamu kang agsibog kadagiti mulam. Saan pa'y mata nagtubo, me. Isong araw da sibsibog tap nagtubo da. Agbanbanog ka lang, me. Nakasangpet tamatlangan dito'y balay, nanang. Wen nga rod, anak ko. Ay, makabanog ti agbiyahe. Ang naragsak tamat ang nagbakasyon, nanang. Oh,
Pudno, inton sumarunumanan atawan, ag bakasyon tamanan. Nanang, inakitaan dagiti tarakan ko. Ay, wan man gayam. Kitaam nga dapay kananda, kan ikamatan iti danumda. Baka, naggapo ka di ditoy, ni Mark. Wan, baboy. Imay nakinita no adda kanak kan inumak. Kat, sa dino nga rod, tinapanan na. Mapan ijay ayan ni Upa. Ikan na siguro iti kanan na ni Upa. Wan, tapno saanan nga agbanog nga agmula. Pakawan mat ti agmula. Apay pailaang agmula ka. Kat adan dagiti agina Mark amang pakan kada tayo. Nakita mo dagiti tarakanta? Una nang, ida iti kananda. Nasayaat mo kasta. Awan mo tin may pakan ko kani Upa. Naibusan ti mais. Baybay amon. Makaamon iti biyag na. Ha? Ado di ta mabalin na akanan. Kasimot ananang. Kabailan na abyagan ti bagina. Daba ka, baboy kan kalding tinaskan nga ibiro kam iti kananda. Mo, kumusta dagiti mulam, Upa? Inal daw ang sipsibugak. Di damat lang tobon. Narigat ngamin at talaga ti agmula. Masapul nga agtubo dagiti mulak. Sayang laeng tibannog mo ang nagmula. No saan damat lang agtubo. Sana mabalin. Masapul nga agtubo da. Nagsabat naman kalding. Me, wan nga rod, baboy. Me, Kalding, kita am dagi tao. agtub-tubo amula. Me, Saan ka di? Adagita dagitiin mula ni Upa. aywan, nagtubo dan. Me, Kunak no saan da nga agtubo. ado ti rumbang nga ramidan ni Upa ita. Tanagtubon dagiti mula na. Ah, kunak no nagtubon. Kat nalpasan. Saan? Naskan nga orayan na pa'y adumakal. Me, Kat inton dumakal da. Anyan ti sumaruno nga ramidan na. tapno agbunga, wano agsabong da. Taripatwan na lata ida. Sibugan na lata. Me, Makabannog mat gayam ti agmula. una, narigat pa'y. Saan akas ka rina? Me, Mo, adda tayo dito nga agragragsak. Ngam ti kadwa tayo ani Upa. Adda ijay amapudpudutan. Sibugan na dagiti mula na. Anya nga ta, numapan tayo tulungan. Diyak kaya ti mapudutan. Masanber na. me, ad-ada kanyak. Jak kayat ti maadaan iti pekas. Me, Aguray man taayabak ni Upa. Upa! me, Umay ka dito'y aglinong. Anta pa'y ang aramidak. Bay amon dagita mulam. Agtubo ng tulat ta. No kayat nyo. May tulungan. Tapninto ng bunga. Ikan kayo mat. Anya ti makunayo, baboy kan kalding. me, jak kayat. Sika, baboy. Maturog aklangan. Diyak kaya ti agtrabaho. Me, Saan da kanu akayat ti umay tumulong, Upa? Saan na balin? Lapas at langan ti panagsibok ko. Kalpasan na ang kinanaakton. me, Wanya, anak ko. Ada ka din alam aruot akanan dagiti tarakanta? Papayakas jay. Awan mo ti mahala aruot nanang. Awanan?
Tikag kanu ngamin, isuan na tayo dagiti ruot. Anya? Saan kanu ngamin na nagtudtudo iti nabayag a panahon, nanang? Kasano nga rod daytan? Sa dino ti pangalaan tayo iti kanan dagiti tarakenta. Sapay mabayag pa'y kanu ngagtudo. Kaasimot dagiti tarakenta. Mo, kalding. Apay nga ta bumasbasit moton tiit-itad ni Mark akanon tayo. Wan nga rod, baka. Saan da tayon san akay kaya? Ni nga ta baboy. Adu nga ta tiit-itad da akanon na. Damagan taman. Daytan ni baboy. Lumabas dito'y ayan ta. Baboy, dumagas ka pa'y tadadamagan me. Anya dayta? Bumasbasit nga mintit itad ni Mark akanan me. Sika, bumasbasit ka di matit itad da ka na me. Iso nga rod, nga rimuarak. Taumayak agberok iti kanak. Tasanda kon nga ikan iti kanak. Anya. Damag ko, anarigat itan ti agala iti kanan tayo. Gapo iti nakaro atikag. Kasta ka di me. No saan tayo nga agberok iti kanan tayo. Talagang agbisin tayo. Agbirok tayon ti kanon tayo. Naskan nga ramidan tayo dayta, baka. Maturog laeng ti kayat kong aramidon. Oray siya kuma. Ngam, jakmat kayat ti agbisin. Sumuro takmat kan ka, baboy. Umayak matagbirok iti makan me. Kat agbati ka kadi. Baka? Sumurutak moton kada kayo. Mark, anak ko. Nagkaroon ti pudot ti panawan. Saan tapayan abas ta mabalin arum marlatan? Kasimot dagiti tarakan ko, nanang. Wen nga rod, kaasi damhat. No apayakas to ita ti panawan. Awan ti maaramidan ta, anak ko. Dabaka, kalding kan baboy. Isuda dagiti magmagna, nanang. Bayam ida nga agbirok iti kananda. O, nanang. Basta saan da nga umadayo. Tapno saan da mapukaw. Kita nyo, dahito'y nagmulaan ni Upa. Apay ngay, awan matandag iti mula na me. Mo, adda nga ta nangala kadagiti mula na. Amangan matno, naapit nan. Kaya't nasawan, addan makan na. Sa dino ti ayan ni Upa. Berukan tayo. Tatumawat tayo. Itikanan tayo. Sigurado, ado ti naapit na. Kat ado ti makan na itan. Ay, wanan niya. Ayan nga ta ni Upa. Umay kayo. Berukan tayo ni Upa. Gayam Upa. Da kayo matgayam? Agluto ka matgayam, gayam, Upa. Mabalin ka di. Makipangan kami. Anya? Mabisin kami, tasaan na kami inikikan ni Mark itikanin me. Matay kamin itibisin, Upa. Iso nga, umay kami makipangan. Iti ka sa pulan kayo. Namin ano ngay masidegak kada kayo. Ngam didak tinulungan. Won, malagip ko dayjay. Wan ngagpaiso, nagpatulong ka. Ngamsan kami atimulong. Itata nakaapit akon. Umay kayo makipangan. Pumanaw kayo. Sursurwan niyo matagmula. Husto, tiko na ni Upa. Baka, kalding. Agmula tayo mat. Tapno addan tumat kanin tayo.
akas iti naramid ni upa, agayam tayo. Naamiris da baka, baboy ken kalding, anas ken nga agagat damet nga agmula, akas ken ni upa. Iti kasta, addanto si dadaan nga apiten da, iti masungad nga al-aldaw. Bueno obing, ditan, tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.